ngatebie en corona masa ona ba kamotebi ko kini create kemo iongo tige gasinji gokorera abantu ba usikogari matukoma keigo engoraga kini bi ingatkini uchi promotion ibire at once ngara karanza dabagaka ngo babolina ine umwaka ulia eronginere kware kubeka nishati negoti egoroto kyabeire bune mamba kurubosiga inkya na mokao ndoje nabwate kirabachinye nabwate bikoroto ebinye nabwate elinda guchire kanisa ayetoli guchikanisa igara tubwati yanga tubwati gekoroto ninki kateba abagaka bange mbamanyiti lakini ekero twaitona tukanyorana abangina na aboge kobwa abagaka